وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه آمين يا رب العالمين. Halaman 281 bab fasal. Al-faslu tsani fi adabi dzikri. Al-faslu kan al-fazlu, al-faslu tsani fi adabi dzikri. Bermula fasal yang kedua pada menyatakan adab zikir. Bermula fasal yang kedua pada menyatakan adab zikir. Fasal pertama fadilah zikir. Sebab ini ilikut awal yang tabu itanya sifat-sifat yang terpuji yang nalamate dan sifat-sifat yang tercela yang nalamate yang kabeh uraikan. Alian tamang dalam fasal yang baru masalah zikir. Makanya ka fasal yang kedua alam. Yang banka. Bermula fasal yang kedua pada menyatakan adab zikir. Karena tanya dalam mengingat Allah, dalam berzikir kepada Allah Taala ini ada adab-adabnya. Lebih-lebih zikir yang zikir yang takenyan adalah zikir yang mutarikat. Mutarikat. Lagi urung-urung yang khalwah, yang kalu, yang suluk kan. Ini zikir yang kecoknya adalah zikir yang mutarikat. Zikir tahlil. Jika le, lagi sama dia, hadda dia, tarikat syattariyah, ada lagi suluk naqsyabandi kan. Nyan jih nak adab je dalam berzikir. Urung-urung awal yang kelagian penuh dengan adab pada berzikir. Karena zikir itu ada kalanya geken dengan zikir hasanat namanya. Dan ada kalanya zikir darajat namanya. Yang geken dengan zikir hasanat, yang geken dengan zikir darajat, nyanan deh. Maka zikir hasanat itu menghasilkan akan tiada berkehendak kepada segala adab zikir yang lagi akan datang ini. Adapun zikir hasanat nyo hana perle kepada adab-adab yang akan disampaikan uku. Lagi dengar taduk, dengar tajak, dengar ta'iz, tanya selalu berzikir. Nya kan hasanat geken. Baca istighfar, baca kalimah la ilaha illallah, hana sunyi babah tanya daripada subhanallah, subhanallah, ataupun subhanallah walhamdulillah dan sebagainya. Banyak zikir-zikir yang lain. Nya geken dengan zikir hasanat nanti. Nya hana pe hadap. Tuman tagai hana ta berzikir bak tempat-tempat yang keji. Lagi lam WC. Alian dan zikir darajat itu berkehendak kepadanya. Nah zikir lain yang namanya geken dengan zikir darajat nyanan hanya perlu kepada adab-adab yang hai darajatnya kan tingkatan-tingkatan. Kejil lagi urung dalam suluk ismuzan untuk sampai panjang aju-aju sampai kepada nafi isbat ataupun wukuf, murakabahnya pih napadik macam lelah. Bentuk-bentuk zikirnya darajat gitu, ada tingkatan-tingkatan. Yang zikir yang darajat tersebut nyu nak adab-adab iji. Nyamban. Jadi bermula adab zikir itu 20 perkara. Urung-urung yang ahli-ahli tariqah yang ke lagi nyu beramal dengan zikir, penuh dengan adab. Yang kejap merempuak kelebihan-kelebihan zikir yang luar biasa. Merempuak derajat yang tinggi di hadapan Allah Taala ya. Itanya mu zikir-zikir biasa kadang itanya benar tak usahakan tanya zikir dot yang biasa-biasa tak kengken ledrot nya benar je. Baik hana walaupun secret dua tapi benar. Zikirnya lah dengan zikir itulah kita mulazamah. Baik tanya lelur semayang hanam depu putra zikir yang teken ni got nai depu keun dak memek babai dia kan ada depu keun. Baik menan terlalu awam menan tanya sehingga hana tanya zikir-zikir yang tak baca. Benar. Hai kahana jut yang lain istighfar kan jut tu. Angka kalimat istighfarnya je mentang. Karena salah satu daripada kelebihan zikirnya akan dilepaskan oleh Allah Taala kesempitan dalam hidup, kesusahan dalam hidup. Nya gepeglah oleh Allah Taala lewat zikir. Salah satu zikir itulah istighfar. Jadi adab gepegah bermula adab zikir itu 20 perkara, 20 macam. 20 buah adab dalam kita berzikir kepada Allah Taala. 5 perkara dahulu daripada zikir,
Tigolom tanyo tamang dalam berzikir nyo nalibeng boh adab. 12 perkara pada ketika zikir, 3 perkara kemudian daripada zikir. 5 perkara tigolom tanyo tamang dalam kalimah-kalimah zikir, 12 macam wate tengah-tengah tanyo lakukan zikir dan leh macam tu. 5 tambah 12 17, tinggal leh tu setelah selesai daripada zikir. Mantang tadu pada tempat berzikir, nyahinan juga ada adab. Nyan adalah leh macam tu. Ya, nya lagi kan. Adapun adab yang dahulu daripada zikir itu. Adab yang dahulu, si golom katanya tamang dalam berzikir, kata du, golom tak ucapkan. Ataupun golom tadu pijit sit. Pertama iaitu taubat daripada segala maksiat. Nyo geken zikir darajah buno. Hanya ke zikir yang tak apa biasa li katanya dalam setiap keadaan tu. Lagi tanya kata tamang khalwah, tamang kalut bahasa katanya ataupun tamang suluk. Nyan kibai telefon kan mana taubat, gimana taubat, gi janji lah mati untuk tidak hanali mengulangi dosa-dosa. Kemudian nurian, walaupun singa kembali lang pada dosa tapi hana di atas perencanaan, hana rencana ulang leju. Yang pertama taubat daripada segala maksiat. Jadi mengingatlah mati yang bahwa tanyo hanali ingin kembali kepada dosa dan daripada segala yang sia-sia yang tiada memberi faedah kepada akhirat. Hana ingin mengerjakan dosa dan hana ingin mengerjakan ataupun taubat daripada perkara yang sia-sia, ucapan perbuatan katanya yang sia-sia ya hana faedah untuk akhirat. Hanya katanya kata jazam lah mati itu tak bertaubat yang pertama ile untuk dilakukan zikir tersebut. Ya. Yang selanjutnya yaitu yang kedua mandi. Tanya mana? Dengan mana taubat. Sahaja lu mana taubat sunat karena Allah. Mana taubat, mana berbulut mandum. Ataupun hanata mana yaitu mengambil air sembahyang berwuduk. Ataupun mandi yang ke mandi taubat ataupun berwuduk. Mandi taubat dengan niat taubat. Ini zikir lagi mana? Zikir darajah. Zikir yang lagi zikir yang mutarikat, yang tayo cok tarikat, mesti yang nak cok tarikat. Zikir tahlil, mesti kita tamang kalut, tamang suluk kana. Nya nak ada adab bro untuk tayo lakukan tawajuh kana adab je. Mana taubat telefon. Jazam lah mati tanya untuk bertaubat kepada Allah. Yang ketiga iaitu diam dan tetap supaya menghasilkan sidqun. Diam dan tetap. Nyo berarti nyo kata melaidu. Tamlaidu bahasa bertempat untuk berzikir kan kata du jahinan dengan diam telefon. Hana tak ucapkan aju. Dalam diam tersebut menghasilkan siddiq ataupun sidqun. Apa itu sidqun tersebut? Yakni supaya benar lidahnya dengan hatinya. Supaya ante ngakna diikut zikir-zikir yang tak ucapkan lewat lidah katanya, diikut le hati katanya. Jadi diam le, tak semikir le. Tak ingat. Untuk putra yang tak ingat nak kena go begah. Supaya yaitu supaya benar lidahnya dengan hatinya. Seperti bahawa diisghalkannya hatinya dahulu daripada menyebut la ilaha illallah. Makna diisghal tak pelalu hati le. Ngampu tayo tayo pelalu sigolom tayo ucapkan kalimah la ilaha illallah dengan lafai Allah dengan fikir jua. Hana payahkeun. Jadi waktu tadu dia tetap anggota tubuh tayo mengingatlah mata tayo Allah. Sehingga tak hilangkan tu segala sesuatu gubar reun dunia dengan aju. Segala ingatan-ingatan tanyo kepada perkara-perkara yang menyibukkan ketanyo dalam urusan dunia yang tak hilangkan mandum. Mengingat Allah. Kaget kita tengok tu baru untuk mengucapkan. Hanya lagi kan. Hanya kejut bagah tok kosong tu. Nya tengah sibuk hati tanyo, tengah sibuk anggota tanyo. Tanyo takkan menuju kalimah la ilaha illallah. Sehingga kalimah tersebut haik diikuti le hati. Haik ikuti latihan. Jadi segala kita yang mengucapkan kalimah la ilaha illallah, tak ingat iaitu kalimah Allah. Nyo tanya kan kata pelajari lagi nyo kan tarikah karena ijazah daripada guru untuk beramal dengan zikir. Walaupun nyo zikir kalimah la ilaha illallah, untuk tadu apabila lagi nyo tak nak pegat nyo jut nyo lagi ke pegahnya. Baca ju kalimah la ilaha illallah sebanyak mungkin, sebanyak-banyaknya. Malam-malam hana kegiatan, ura-ura di saat hana kegiatan, lagi mesti hana but telulu sembahyang zuhar kan. Du zikir. Itu yang benar lagi nya. Baik tanya. Cuma tabut ke pegah saja cuma tanya ke nikmat
bak tentang penegah-penegah bak terima ilmu. Tapi handa tem beramal, handa perkembangan dayo. Jadi hana seolah-olah ada masalah dalam hidup dia lagi hana solusi le ke kedanyo. Padahal Allah Taala sangat dekat dengan kedanyo. Dia kata tinggalkan zikir, tinggalkan salat sunat. Padahal apabila bermasalah dalam hidup, ngepegah kiban bersabar dan dengan salah. Wasta'inu bis-sabri was-salah kan? Minta tolong olehmu dengan Allah Taala dengan cara bersabar. Yang pertama dan yang selanjutnya dengan salah, memperbanyakkan sembahyang. Lakai berdoa kepada Allah Taala supaya Allah bebaskan permasalahan yang tengah tayo hadapi dalam kehidupan tayo. Lihat, untuk perbanyak dengan zikir-zikir. Allah Taala sangat cinta kepada orang-orang yang berzikir, yang mengingat Allah. Jadi segala kita sebutkan kalimah la ilaha illallah, kita ingat dalam hati kita Allah dengan fikir juga, tiada dengan lidah. Hingga tiadalah tinggal segala hadirnya yang lain daripada Allah. Kita tundukkan kepala, kita diam, kita im. Oleh yang kita ingat kalimah Allah dalam hati itu, sehingga hana tinggai segala sesuatu urusan dunia mengingat Allah. Maka tatkala itu bersama-sama lidahnya dengan hatinya menyebut kalimah la ilaha illallah. Yang cukup merasa hinan ke terasa khusyuk sehingga orang zuk ge patai berzikir yang kelaganya kaifiat ge bubut. Makna zuk hana geteli terasa luar biasa. Urung-urung yang karasa yang gedong pegah kan. Urung-urung yang karasa nikmat hinan yang kagedong pegah. Nikmat dalam zikir. Tanya, ambek tak anggap orangnya sansang hana nikmat dalam zikir. Luar biasa ke nikmat yang sesungguhnya ke nikmat hinan, nikmat di saat mengingat Allah Taala. Kan nikmat bak urusan dunia, nikmat bak harta, nikmat dengan tamu senang-senang dengan ahli, dengan keluarga, dijak kena wait. Saya ini itu nikmat. Itu hana merupakan beraya kan. Menjaga pegah kita tasawuf yang tinggi kita pegah yang selera urung rendah selera nikmat kan. Nikmat tanya bak wait gede pakai baju baru dan sebagainya kan. Yang selera rendah, selera tinggi nikmat urung dalam salat. Nikmat manusia dalam zikir mengingat kepada Allah. Nikmat manusia dalam membaca Al-Quran. Nyan baru makanan istimewa bagi orang mukmin. Menyenjih makanan biasa kan. Hai kelezatan biasa ya. Itu yang kita suntuk pikiran, tak wait, tak benar refreshing pikiran. Padahal aci dizikir. Hinan akan terempak kelezatan, ya hinan terempak kelezatan daripada seluruh kelezatan yang dalam dunia. Hinan ke lewat zikir, lewat mengingat Allah, terasa dekat dengan Allah Taala, sehingga lidah ingin mengucapkan selalu kalimah Allah ataupun kalimah la ilaha illallah. Hanya ke, ini lebih hebat akan sekedar ketabut laganya. Nak tacok tarikat bak gure-gure, bak syekh-syekh, bak ulama-ulama. Tacok tarikat untuk tak beramal, tarikat sama dia, tarikat tahlil. Sebab je kita tacok tarikat sama dia dan tahlil kan kegop dan kedrot untuk tak beramal kedrot ile. Kan berarti pun tacok tarikat sama dia teman. Tapi pin sama dia pihanai dai kan kegop sama dia hanya kedrot untuk beramal kedrot, ke wirid drot, ke zikir drot ditanya. Apakah sama dia ataupun tahlil, apa aja nak tarikat yasin, nak tarikat selawat, nak tarikat dalail khairat, yang kesemuanya adalah zikir-zikir yang untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Taala. Baik dia musabah hana lagi yang tertamang dalam tarikat tersebut. Yang benar dan tarikat bismillah dan mengucapkan banyak-banyak bismillah ada kaifiatnya sih. Nah cara-cara droji. Sebab le je tarikatnya. Tarikat ayat kursi, tarikat surat Fatihah, tarikat surat Waqiah, empat je tarikat. Yang ambillah tarikat pada gure-gure. Yang kagak ijazah kepada murid-murid ke? Yang jadinya di antaranya rumahnya tarikat zikir kata ulama ngegetanyo. Kedanyo mantang lelalo beliau mereka adalah orang-orang yang dekat dengan Allah Taala. Yang senantiasa berzikir ana tak itanyo. Wate tanyo tak bertamu getubit giat layani jame ke. Wate tak hana jame ke tamang lom giat berzikir, giat duk dekat diri kepada Allah Taala. Kemudian ada dalam kitab Minhajul Abidin ke begah. Apabila tira orang yang dibutuh oleh manusia yang lain, yang ke begah kau ni hang gebi uzlah. Wate hang gebi uzlah geyuduk di satu tempat geyu bimbing manusia. Giu sampaikan putra hajat manusia. Di saat manusia hana dibutuhkan gaknyan berhadap kepada Allah Taala. Watai gaknyan dibutuhkan oleh manusia, hadapi manusia. Nyamban. Nya lagi aja. Jadi syarat putakeun adab yang kelih iaitu tetapkan ati getanyo, tetapkan diam getanyo, nya sebenarnya nalom menundukkan kepala menyo dalam tarikat ke bukan kadang nanti ukulom. Watai dan baca kalimah la ilaha illallah. Jadi ingatlah mati kita kalimah Allah sehingga gada kosong hati tanya kosong
daripada selain mengingat Allah. Kosong daripada selain Allah Ta'ala. Sehingga duduk baru takun kalimah la ilaha illallah. Nya lagi kan. Nya tapi yang dalam keun silai. Kan kata ingat kalimah Allah. Keempat, minta tolong dengan hatinya ketika masuk dalam zikir itu. Dengan himmah syekhnya. Jadi minta tolong. Talakai tolong, talakai bantu bak gure sit. Dengan afwah, dengan himmah, dengan keberkatan syekh. Ada-adanya patah bakso masa tajuk tarikat. Tajuk tarikat, tahlil, baksirah ulama. Jadi dalam hati kitanya seolah-olah memanggil beliau untuk kita minta pertolongannya. Lagi tanya telaki bantu buat manusia. Tarik ilung saatnya kamu kumat ilung. Kemudian yang sebenarnya semuanya itu adalah atas izin Allah. Dan jikalau disertanya akan syekhnya itu dengan lidahnya pada minta tolong pada hajatnya itu niscaya harus. Tapi ini terucap bak babahnya kau mantang diam bunaknya kalau tak ucapkan kalimah la ilaha illallah. Mantang diam bunak kosong pikiran tanya. Waktu kosong pikiran tanya, talakai bantu bak syekh katanya. Bak gure katanya. Supaya katanya dapat berzikir mengingat Allah Taala. Hai tak ucapkan dengan lidah juga boleh. Cuma yang maksudnya dengan hati. Nyo pun cara bak lakai bantunya menyotanya waktu tacok tarikatnya tika gebegah hati. Bagaimana kita ucapkan lewat lidah katanya ataupun dengan hati katanya. Badakan kalimatnya. Kalimat untuk talakai bantu bak gure supaya katanya dapat berzikir. Supaya dapat katanya mengingat Allah Ta'ala. Nya lagi kan. Ingat berarti mengingat lama tanya kepada syekh, kepada gure yang tacok tarikat. Hanya gure yang tacok tarikatnya. Tadi ini tarikat tahlil berarti gure yang tacok tarikat tahlil tersebut. Lagi bantu. Lagi pertolongan. Karena kau yang kamu sambung kan, yang kenyo perlecok tarikat kala sambung silsilah kepada Rasulullah. Karena gurenya itu adalah nyaho keju. Yang kelima, mengitikadkan, meyakini bahwa ia minta tolong daripada syekhnya itu seraya baik seraya minta tolong daripada Nabi SAW. Jangan kala tanya telah ke bantu bak syekh seolah-olah minta tolong kepada gure kepada Rasulullah karena syekhnya itu ganti daripada Nabi SAW. Kau berarti kau nya taduk derajat dengan Nabi kan maksudnya. Karena waktu tak ingat kan syekh bak syekh katanya, syekhnya gure katanya nya menyambung kepada gure yang lain. Gurenya kepada gure yatihnya menaju sampai kepada Rasulullah gede. Gure kepada gure yatihnya sampai menyambung silsilah kepada Rasulullah. Sehingga kan urung-urung dalam berzikir seolah-olah kau ente fana ke. Gadah keligotnya yang berzikir seolah-olah goknya gure goknya sambung kepada gure sang Rasulullah dekat dengan Jibril dekat dengan Allah Taala. Cuman kan ka dekat kabeh sehingga abih demandum hanan terasa alidro tu. Fana. Nyamban. Tapi yang tu bentuk je syirik itu hata kamu no kah tu. Yang kerja akidah tu berberes hile. Baik salah dalam itikad tentu. Bentuk ada gekun tang syekh katanya pengganti daripada Rasulullah tentang kesantik derajat dengan Rasul. Pandena kan kesantik derajat dengan Rasul lah. Syekh katanya pengganti dalam membimbing katanya. Para sahabat membimbing para sahabat oleh Rasulullah. Itanya yang bimbing katanya, syekh katanya, guru katanya membimbing dalam geputran cara berzikir. Dan geputran zikir ke katanya, gebi zikir ke katanya, gebi ijazah zikir. Nya lagi yang nyan di antara cara-caranya. Nyan karena limang macam. Si golom tak tambang dalam berzikirnya, kan golom tak ucapkan. Golom tak ucapkan kalimah la ilaha illallah. Habat si golom guna ke walaupun kata ingat kalimah Allah. Adapun segala adab yang ketika berzikir itu. Kata duduk tak berzikir, di antaranya duduk atas tempat yang suci. Hai tempat yang taduknya bersuci. Padahal ia duduk seperti di dalam sembahyang. Duduk dalam sembahyang. Kan duduk lagi tanyanya berarti. Kan duduk bersila. Hai duduk bersila boleh sih. Sehingga kena kaifiat khusus menyurung yang tawajuh kan. Duduk dalam sembahyang. Duduk tasyahud akhir dalam salat kena. Kalau lagi yang duduk. Jika ia mubtadi apabila agaknya urung yang baru masuk dalam tarikah dalam berzikir. Saya mubtadi orang baru belajar berzikir. Karena yang demikian itu terlebih banyak memberi bekas di dalam hati. Karena duk lagi nyan waktu berzikir nyo terlebih bekasan dalam hati zikir tersebut.
Dia ladum punya hal tamang dalam tarikatnya si bet takun na pernah tahu muda dengar hantam na model lagi nyandu. Lagi tanya taduk tasyahud akhir. Oleh taduk lagi model duk tasyahud akhir tak balik lah. Sebalik duduk tawaru kan. Jadi menyoduk tasyahud akhir gakiwi tatak ke dia huyub gakiunen tedang. Yang tak balik tu yang ke lagi nyandu. Tumai tanya kehanjan 2 minit, nyai tanya ka hanajan mempadi detik be ka kewul, ka kebau sang kaputuh doot tu. Yang ka hana biasa taduk semua lagi anan. Yang ke lagi yang model du. Hanya terlebih tu kepada khusyuk tanya, memberi bekas selamati tanya zikir tanya. Ataupun dia si duduk bersila jika ia muntahi punya urungyan ataupun muntaha dengan urungyan ka panjang bacut, ka manyang. Hanya boleh duduk bersila, ge duduk tanya berarti. Dia lagi yang sehingga kaifiat duduk teman. Kan dalam berzikir kan kagak pegah kaifiat duduk sebalik dan duduk dalam salat. Yang kedua, mengantarkan kedua tangan atas kedua pahanya. Dua tangan atas kedua paha. Berarti ada dua paha katanya mesti lagi yang duduk bersila kakek dua jaro menailai. Yang ketiga, membubuh bau-bauannya bunuh sid kan jina watatan berzikir. Membubuh bau-bauan pada tempat zikir itu. Hai nawangi-wangian hinan. Hanya padahal kalau lagi tigolom, hai benawangi tempatnya. Karena tempat yang wangi itu, tempat yang harum-harum itu kan dekat malaikat. Yang keempat, memakai pakaian yang baik. Yang kan pun sileh. Sehingga pakaiannya tak dalam zikir. Pakaian yang baik, yakni yang halal. Baik pakaian yang tak belau dengan harta syubhat. Lebih-lebih dengan harta yang harum. Halal lagi harum baunya. Yang kepakai wangi-wangian, nak segar. Ngak mangat dalam berzikir. Yang kelima, memilih tempat yang kelam, yang berseput lah. Tanya yang seput, adakah seput baju kah ada rejek du. Kaya tekanyo padahal tempat berseput. Iji bersunyi dalam sebenarnya zikir dalam biliknya duduk. Angkat lagi yang berzikir. Lagi Rasulullah kala gak khalwah kan? Hau gak khalwah kan gua Hira ke dia. Yang ke gak ibadatnya Rasulullah ke dia dalam gua Hira. 3 duduk sampai turun wahyu. Tanya angka lagi yang giu tes yang keadaan tanya untuk mengingat kepada kubur. Tempat berseput mengingat kepada kuburan, sira terpakri. Tanya dalam doanya hajat sangat ya tu. Benangan sampai yang pengen katanya sira sekarang terjejut. Padahal berbiasa lagi haji untuk terlatih mental katanya kuat tanya untuk ingat kepada Allah Taala. Paki singgah dalam kubur. Dalam kubur sira hana so pengen. Memilih tempat yang kelam. Keenam, memejamkan kedua mata. Tanya taduk sira dalam bilik yang seput lam tak boleh lampu-lampu di tapit mata lam nyan sang beberaya kat dia samping tu tak rasa tanya. Nyai katanya padahal hana benda ji. Memang geyu lagi nyan kaifiat ji. Hai gua Hira yang gejak Rasulullah nyan kan jitakeun ju agak jauh lah bacuk dengan tempat kediaman Khadijah kan, tempat kediaman Rasulullah. Olehnya bagi bukitnya terjal. Olehnya lubangnya sempit lam tak mau dalam. Jangan angker lah punya bahasa katanya hana dijamah oleh manusia dalam kena tapi kena gejak Rasulullah. Yang tanya orang yang tajak tempat menan kan tajak berzikir, tajak selfie pada tempatnya tanya. Sehingga itu pun dari orang lain dah selfie tanya. Nya Rasulullah gaya ibadat kanan. Keenam yang memejamkan mata, kan dapat mata. Ketujuh, merupakan rupa syekhnya antara kedua matanya. Nyo persih kaifiatnya lagi kaifiat tanya untuk tak beramal dengan zikir hanya lang suluk. Suluk engko pernah tu. Ya, kan. Jadi terupakan syekh gure tu. Gure ini kan gure semua ber, salah gure yang tajak tarikat. Zikir. Kebetulan zikir kalimah la ilaha illallah maksud. Nya gurenya yang terupakan ni tanya. Tapi dia gure dengan le. Nya gureyan. Iaitu merupakan syekhnya antara kedua matanya. Dan adab ini terlebih muakkad pada ahli tasawuf. Nyo adabnya yang paling kuat. Menyebab ahli tasawuf nyo lagi nyo adab. Karena pakan kepegah. Pakan payah perupa syekh. Kan siriknya. Payah perupa syekh. Seolah-olah tanya fana dalam syekh katanya. Watai tarupakan syekh. Karena nyo sebagai benteng daripada ipekacau oleh syaitan. Karena gure katanya fana dalam gure gelam. Gure gelam fana dalam gure. Begitulah sambung-sambung urunnya ketika urung mulianya. Masyaikhul kiram gitu. Yaitu syekh-syekh yang mulia. Urung keramat. Begitulah sambung-sambung ahli silsilah sampai kepada Rasulullah. Ya, teman, menyolaganya yang tak ingat itanya sebagai benteng bagi iblis bagi syaitan. Hai perkasa tanya waktu berzikir. Sehingga merumpak zuknya dalam berzikir. Merumpak khusyuk dalam berzikir. Itanya pakan hana, yang kan hana kaifiat lagi hana hanzuk tu. Hana kaifiat lagi
Urung tamang dalam tarikat yang kelaginya yang gubernur zikir le syekh le gure. Ya, nyamban ka ada tarikat khalwah lagi nyanti. Bate takalut kan? Racok tarikat sama dia haitanyo. Zikir sama dia dan tahlil. Kedelapan, benar ia pada zikir itu, yakni sama ada padanya, nyata pada orang atau tersembunyi daripadanya. Bate tak ucapkan zikir dengan ucapan-ucapan yang benar, apakah zikir yang takkannya raya-raya di dengan legop ataupun takkan halu-halu yang dibadro tegai. Ucapkan dengan benar. Yang kerja anjir salah-salah. Kalimah la ilaha illallah buruh-buruh tetekun. Kesembilan di saat berzikir lam iaitu ikhlas. Tanya tak berzikir tersebutkan karena ingin mendapat pangkat aulia. Nya lagi nyan sampai-sampai tak berzikir keramat bila Allah Taala. Mulazamah tanya dalam zikir, temai akan perlai keramat. Kan perlai berjik ke aulia sebagai amal ibadah untuk mendekatkan diri kepada Allah Taala. Nyuguhkan dengan ikhlas. Kemasalah li Tuhan gebi keramat itu urusan yang lain, fadilah bila Allah. Kelebihan faedah daripada zikir ataupun gebila Allah Taala ke katanya jutruk pangkat aulia itu ada yang lain yang kan tujuan daripada zikir punya tujuan daripada berzikir untuk truk gede nya berarti lakai imbalan bak Tuhan nya nak ikhlas kan jadi bahwa yang dikasatnya zikirnya itu semata-mata Allah Taala jua karena Allah karena Allah yang kejik tanya sebenarnya kan taduk bahasa bertempat siro dahana sausik tu nyen kesempatan tanya untuk berzikir. Teman tanya orangnya le lalu le dengar le macam-macam lah. Sehingga tanya han sempat berzikir pada kesempatannya. Hana sausik tanya. Urung-urung awai gebita tempat untuk berkhalwah. Tadi gedi na rumah gepegak saboh-saboh tempat babak sago lampuh lagi gubuk. Yang kena gaknya malam-malam munajah kepada Allah Taala. Baik kasau ataupun bak ruangan gaknya dalam kamar gaknya na tempat yang khusus untuk duduk zikir kepada Allah Taala. Menyutanya kesempatannya dah buangkan, dah sia-siakan. Berarti tanya kadang ada urusan dengan orang lain dalam kehidupan tanya. Tanya mudah untuk duduk zikir, siro-siro. Karena kesempatannya nak gejuk oleh Allah Taala ke tanya. Walaupun hana sampai-sampai tapi tanya, hana terlupu lagi nya tak pergunakan waktu dan kesempatan untuk ingat Tuhan. Ke-10, memilih ia sirat zikir itu dengan la ilaha illallah. Zikir karena kalau zikir salah satu zikir yang kita pilih itulah zikir kalimah la ilaha illallah. Nyo kagak pernah tanya kiban wate tanggo ule ente. Nyo ngata nyo kemuno untuk wate tak beramal wate takun kalimat zikir la ilaha illallah. Karena jikan si macam yang cara anggo ule nya nan. Maka jika tak akan beda-beda kan. Na urang kedeh wate geba yang menan. Nah yang urang ladam hana dari kiri kanan, Nah yang menan. Sebab ji na macam-macam yang le model. Memang na ilmu terserah lah bagaimana tanya dalam berzikir anam dalai. Kan mereka agak angguk-angguk yang agak iling-iling kerau kan. Jadi pilihlah kalimah la ilaha illallah maka disebutnya ia serta dengan kuat yang sebenarnya kita ucapkan dengan ucapan yang sebenarnya kuat lagi ilih ke ilih apabila tanya yang muqtadi dengan suara yang besar ataupun dengan yang kuat serta ta'zim penuh ta'zim menghormati Allah mengingat Allah, ta'zim kepada Allah Ta'ala. Dan naikkan lafai la ilaha. Ini kata mulai. Naikkan lafai la ilaha itu di atas pusatnya. Nyandannya. Be'zatnya. Dan menyampaikan akan lafai la illallah itu kepada hatinya yang dinamai akan dia hati sanubari. Jadi kalimah la ilaha, tak tarik. Seolah-olah dari pusat tak tarik. Hinan salang, la ilaha. Sampai utak kena. Alanya dari utak illa la ilaha illa kena bahu nun illa illallah Allah kedihret lam hati sanubari katanya. Lam hati katanya kedih. Karena lam hati katanya ada sifat-sifat tercela. Yang ku dengan kalimahnya yang ipoh itu dibakar putakeun sifat-sifat tercela yang dalam hati katanya. Lewat zikir kalimah Allah benar la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yang kerja orang berzikir kalimah la ilaha illallah tak barang kaban je kaifiat zikir mandum-mandum menyotrok ba Allah tetap ulai gaknya singit kedeh hui kedeh. Dalam hati sanubari nya mengisyarat kepada kedeh ke mesentop kalimah Allah dipalu dengan palu yang keras. Karena hina hidup sifat munafik, sifat riya, sifat tercela lepas je dalam hati nya. Yang kinan tak tek habis tanya dengan kalimah zikir. La ilaha illallah. La ilaha illallah gede. Yang ke na ladem yang kelagian. Ladem urang hana lagi gecok zikir yang lagian dari kiri kanan sagai. La ilaha illallah. La ilaha illallah dari kiri kanan. Nah yang ladem ke laginya juga kaifiatnya.
Hai menyolele tatamong tarikat ini macam-macam datuk cara berzikir. Jadi sehingga mandum je tu. Nyamban. Tak baca tu padahal mencondrongkan kepalanya kepada lambungnya yang kiri. Yang kewate mesuntop kalimah illallah. Allah kedeh nyan ulai getanyo kedeh condrong serta hadir hatinya. Tak ingat hati getanyo ke hadir hati akan maknawi ataupun makna di dalam makna kalimah Allah, makna kalimah la ilaha illallah. Seperti ini pasal yang ketiga insyaallah. Nyebab pasal kelain tu akan kepenyata bagtanya berarti makna kalimah la ilaha illallahnya untuk berarti nya mentang adab-adab sabab. Untuk makna kalimah la ilaha illallah. Nya yang tak boleh tanya mentang dalam adab-adabnya kalimahnya yang terpilih. Yang ke-11 nya adab dalam zikir kalau habis menghadirkan makna zikir itu dengan hatinya. Berarti untuk nak kaifiat lain untuk dalam pasal yang kelihai. Dan yang ke-11 menghadirkan makna zikir itu dengan hatinya serta tiap-tiap kali daripada menyebut zikir itu. Tiap-tiap kali kita sebut zikir kalimah la ilaha illallah, kita hadirkan dengan hati kita kalimah la ilaha illallah tersebut. Nyo kita hadirkan makna aja. Tak baca tu je. Adapun makna la ilaha illallah itu pada yang dihadirkan di dalam berzikir itu, maka tatkala nyata sifat basyariah dan waswas dikatanya dengan lidahnya la ilaha illallah. Tatkala nyata sifat basyariah dan waswas dikata juga kalimah la ilaha illallah dengan hatinya, diingat la ma'buda illah. Hai makna sifat basyariah, kesibukan-kesibukan getanyo dumde was-was ipu-wuh la iblis. De kesibukan-kesibukan getanyo dumde mengingat juga kepada makna ngak kada. Persis lagi getanyo sembahyang untuk anak khusyuk kana. Kai pusu-pru pikiran de la iblis katingat de itu kembali lam. Ingat kepada putra yang getanyo baca subhana rabbiyal azimi wa bihamdi yang dalam sembahyang. Ingat makna tasbih tersebut. Jadi harus ingat makna tasbih tersebut. Baca aju dengan bacaan yang benar, ingat mentang kita di hadapan Tuhan. Hadapan mufhum lagi mufhum bagdanya. Lagi yang kata but dalam tauhid aju. Dan yang disaksikan oleh Allah Taala. Supaya tengok khusyuk tu. Hina awate kanyata sifatnya bagdanya dikatanya dengan lidahnya kalimah la ilaha illallah, dengan hatinya berarti urung yang kenyan la ma'buda illallah. Tidak ada yang disembah kecuali Allah. Nyo lagi makna yang kepegah dalam tauhid. Di antaranya tiada yang disembah dengan sebenar-benarnya kecuali Allah. Nyatakan la ilaha illallah. Tak berzikir di semayang lagi yang tak ingat makna. Tak berzikir la ilaha illallah wa ta sama dia lagi yang tidak. Ataupun tak ingat la ilaha illallah, tiada Tuhan yang punya sifat 20 kecuali Allah. Hanya Tuhan yang punya sifat 20 kecuali Allah. Hanya Tuhan yang punya sifat kesempurnaan kecuali Allah. Dan tatkala padamlah sifat basyariah dan waswas, kegagada sifat wahwi perawah-rawah le iblis guna pikiran tu. Sifat basyariah, sifat manusia, ai kafana dak kena ju. Hana le ingat kena kedeh yang sucilah hatinya daripada demikian itu. Nyo kena baru keun geli hati. Nyo kena baru geli hati daripada reun mareun dunia bedakeun. Geli hati daripada kesibukan-kesibukan dunia. Atau karena menuntut akan sesuatu daripada zuk, yang kekatruk zuk, beduk zuk, dan syuk, syukun kepada Allah Taala. Nyo kehana terasa tapule nyo kenyo ke tampik fana. Makanya tak pegah likat karena apabila tanyo tak berzikir sampai truk lagi nyo rasa sehingga gadah kalimat-kalimat zikir yang takkan mekun-kun hada pudu-pudu nyo hana pupule. Semuanya ditulis sebagai zikir. Betul tingkatnya tapi menyogolam truk tingkatnya mengatakan takun-kun aja salah ya. Dah usah tu. Lanjut. Relah-relah makna dum. Nyo katruk tingkat zuk dan syuk kepada Allah Taala. Syukun rindu kepada Allah Taala. Zuk kat rasa nikmat tak tahat kazuk hana tak teli dah kena ju. Dikatanya dengan lidahnya ante la ilaha illallah. Bak lidah memang selalu diucapkan kalimah la ilaha illallah. Dan dikatanya dengan hatinya, makna dikata dengan hati, diingat berarti la matluba illallah. Tidak ada yang dituntut kecuali Allah. Tidak ada yang dicari kecuali Allah. Tidak ada yang dituju kecuali Allah.
dan tatkala lenyaplah segala khawatirnya sekaliannya. Ya, tatkala kagadah mandum-mandum, goresan-goresannya mandum-mandum, dikentuk dengan lidahnya mandang atas la ilaha illallah, dan dekatnya dengan hatinya dikata seilamnya sebenarnya dikata dengan hatinya la ma'buda illallah. Ini kan lele macam ke makna kan? La matluba illallah. Bono la ma'buda telefon. Tidak ada yang disembah kecuali Allah. Olehnya makin zuk laju-laju tak ingat makna la ilah, tiada yang dituntut, yang dicari. Olehnya la maujud, tiada yang maujud kecuali Allah. Ni kalau lain ajuju gu ingat makna. Sehingga hanale yang maujud kecuali Allah saja yang na. Gegedanyo kafana bak watanya, terasa bak draw tu. Karena pakon kala maujuda teman jino. Tidak ada yang maujud kecuali Allah. Karena pandangan tatkala itu bahwasanya adalah yang tutur itu dengan hak subhanahu wa ta'ala, yakni bihaulihi wa quwwatih. Pakon kala maujuda tak ingat ke makna. Karena yang ucapkan nyo oronyo jino adalah kelidro tu. Kadeh but Allah Ta'ala. Yang kejit kata-kata ulia ni pakiban anallah kan? Kena lun Tuhan ke ataupun dalam jubahku ini Allah ke. Nya menyutai hajat akunnya. Igoknya hana gerasa ledro ke pada gekunnya. Sampai dalam zikir sehingga gadah draw ke. Itanya mantang draw tu puno. Hajat akun Tuhan kan kejak kude. Tuhan kejak kude, Tuhan kan kejak keno, kan kejak gede. Lagi yan. Ya hana yan mantang draw sebab di urungnya kakan ledro ke bak gerasa. Yang kejit tutunya na betul ina salah patah hidup. Yang kejit na tutur-tutur yang tidak boleh diucapkan pada orang awam, lagi na ilmu-ilmu yang tidak boleh disampaikan pada orang awam. Bukan salahnya ilmu, tetapi bukan pada tempatnya, makanya tidak boleh kita sampaikan. Makanya huranyo kacau do manusia karena anak ilmu gedanyo pada sampaikan. Adalah doi danyo huranyo kata pegah ilmu yang hana gok pegah, ngak de malim gedanyo. Padahal kau ni je, ilmu yang kau biasa gok pegah yang memang yang pantas untuk pegah ke ilmunya juga pegah. Yang ilmunya yang dibutuhkan oleh umat orangnya. Itanya tak pegah te ilmu yang golong pernah gok pegah kiban cara ngak ikun hebat gedanyo sehingga salah-salah sesat orang yang terima ilmu tersebut. Sehingga ikun tu gedanyo aliran sesat. Berarti kon aliran sesat danyo. Berarti itu betul ya. Bah takkan juga kaji ke ulia gedanyo, kaji ke wali tersampaikan te ilmu yang ilmunya sebenarnya hak terima oleh orang awam, maka tidak boleh kita sampaikan. Karena yang benar ni jika pegahan. Sehingga kalau hino igoknya pompon ingat makna la ilaha illallah adalah la ma'buda illallah. Tidak ada yang disembah kecuali Allah. Olehnya semakin haju-haju terasa zuk ate gadah haju-haju. Nyan makna tetap mengingat, putra yang ingat. La maujuda la putra benar la ma'buda. Olehnya la matluba illallah. Tidak ada yang dituntut, tidak ada yang dicari kecuali Allah Ta'ala. Alian makin zuk laju-laju sampai kagadah draw kana getele kala maujuda ingat. Hana maujud kecuali Allah saja. Allah yang na. Yang pakon lagi yang ingat makna karena pandangannya tatkala itu bahwasanya adalah yang tutur urang yang ucapkan natanya itu dengan hak Allah Subhanahu wa taala. Kelera kekenan. Seolah-olah Allah Taala yang kubut yang debut Allah Taala ina. Terasa dalam jiwa agaknya. Keledra kenyan ka Allah hanya segala-gala nampak Allah dro-dro kenyan kan nampak Allah ina. Makanya nak tutup aulia-aulia iaitu di dalam jubahku ini adalah Allah. Hana terasa dro gele. Terasa agaknya Allahnya bihaulihi wa quwwatih, dengan dayanya dan kekuatannya. Artinya dengan daya upayanya Allah dan dengan kekuatan yang dijuk oleh Allah Taala. Sehingga hana terasa dro gele. Rumah tanya orangnya, mantan rasa drog tidak boleh kita ucapkan yang lain. Ya, nyamban nilai sebelah macam. Walaupun nyo nasi macam tu, tapi nyo kajian eno mentang. Nyo karena mentang sambung le ke pihak lain tu. Enan jule. Jadi nyo sebelah macam cara tanya dalam berzikir. Walaupun hana mungkin tak pubuk yang nyo mandum karena tanya kan zikir darajah, zikir hasanah. Lagi zikir setelah solatnya kan zikir hasanah kan dengan tajak-jak tak duduk tak tak berzikir ingat mentang. Kalimah Allahnya putra kandungan makna ji yang kajut. Nyamban. Nyambang ke pernah tanya dalam berzikir supaya tanya bertika galak untuk mengingat Allah Taala. Ingatlah Allah Taala, maka Allah Taala akan mengingat katanya. Baik tanya jauh daripada mengingat Allah Taala. Padahal tanya kenurung yang tidak sanggup untuk berzikir, tapi bak tapu beerdro tu.
Kelebut sabi-sabi kesempatan luah-luah ke bila Allah Taala. Putra yang kesibukan tak dan kan kena kesempatan-kesempatan untuk salat sunat 2 rakaat, untuk berzikir kepada Allah Taala 5 minit, untuk memperbanyak baca selawat. Tanya draw tu tu. Yang harus sadari yang kekurangan draw tu harus sadari. Ka alasan sibuk tak tek nabut nanya hana kepegat oleh Allah Taala tanya sibuk 24 jam hana. Nak kesempatan-kesempatan untuk ingat Tuhan. Kejip baik salah ponyo salah pojian. Baik salah karena pekerjaan, salah karena jiak pakat jak kena jak pakat jak kena. Fit draw tu lu lalu dan lu draw tu. Masing-masing draw tu harus ingat ke draw tu. Koreksi diri sendiri bukan untuk orang lain. Kelebihan dan fadilahnya juga untuk diri kita yang sendiri sebagai amal ibadah katanya. Ka nah yang perletanya hana. Hana kajinya wallahu alam bisawab. Sallallahu